Khi zoo thiab zoo nkauj. Khi kiag tsob ntoo ces koj nyob tsob ntoo ib txhis, ces kuv ua kiag tus niam huab tais ntoo. Ub, Paj Dib, ces koj hais tias koj keej koj ntse no yom, es peb sim hais lus txhais txhais saib. Koj txhais puas laib os? Txhais laib tshaj. Ua yog me nyuam yaus tsis quav li koj cas txhais laib peb cov lus no yom? Txhais laib tshaj, ntshe nej txhais tsis laib. Muab kuv mam li hais rau koj twv na. Dub li hlau, nplua li ntses, muab tsis tau li hev dab tsi? Ub, yooj yim yooj yim. Ub, yog mus xwb es. Yog li ntawd ces kuv tsis hais koj twv saib, me nyuam tsis quav. Es poj qaib dawb daig qhov tsev rub rub dim npau cev ne, ho yog dab tsi? Ub, yooj yim tau mas ntawd, yog tus ncuav xwb sav. Ub, me nyuam tsis quav no yog tus txuj ne. Tseem koj tsis hais xwb. Ub, kuv hais lawm nws twv tsis tau, kuv cov nyuaj nyuaj lawm. Khi kiag los mas kuv paub tas li. Kuv kheej txaus na. Yog nkaj hnyav ib tog tsa yog dab tsi? Nyuam no kuv xav tias nws twv tsis tau tsi. Ib, yog yeeb nkab xwb os. Txog kuv thiab hais nej twv os. Seb nej twv puas tau os. Yog li nej mloog kuv hais na. Dab tsi loj tshaj plaws? Yooj yim tau npaum ntawd, nej txhob twv ces kuv twv xwb na. Ub, dab tsi loj tshaj plaws ces plaub xwb mas. Yog, wb los yeej twv ntawd na yom. Wb nej twv tsis yog, twv tshiab dua. Ces nws tseem twv tsis twj no ne. Peb ces tsis plaub xwb. Yog peb ces tuaj ntxiv ib tug ntxiv ces plaub mas yog nws kuj loj tshaj mas. Ub, peb qhov plaub xwb, li koj ne. Ub, loj tshaj plaws ces ntxhwb mas. Yog koj tom nws hlwb zoo dab os, twv tsis laib li. Tshuav ib qho ntxiv thiab, dab tsi me tshaj plaws? Yog dab tsi ne? Kuv twv koj xwb, dev mub xwb. Dev mub a, dev mub xwb. Ub, xyov puas yog, kuv lam twv ob. Es puas yog na? Yog lawm tab sis nej yuav qhov twg? Vim nej teb ob los ne. Yog li ces kuv yuav nej qhov. Tsis peb txiv txiv seb ua dev mub yom, peb ua dev mub. Ob me tshaj peb ne. Tej me nyuam ko tod twv ntshe twv tsis tau li. Peb mus kawm tej me nyuam qab tuaj nug twv dua. Muaj, twv tsis tas ne. Yog peb mam tuaj, koj mus swb peb xwb. Koj tsis pem tsev, kuv nej mam tuaj na.